Ni sa bula vinaka na turaga, na marama, na cauravou kei na goneyalewa, ni bula vinaka ragone, o ni sema tu mai na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi ni Tusiti nikua. Right. Nikua na ika13 ni siga ni vula oqo o Me, 2025. Ena veitokoni vinaka ni Punjas, celebrating 90 years. E au na nomuni itokani Mika Qalobula. E qo Dei Mesi Kakaya. Ko na ni vinaka tu ena vuni veitokani ena yakavi vinaka nikua, yali tiko qase qo. Io. Sega ni veiqaravi nikua na tavalemu Samu Turagatani. Vakila toka ko na batabata, nanuma o koya me bau toka mada ga ni bau raici rau toka na vuvale. Oi, okay. Sa qai tuvatuva ka. Na qai na gauna qai donu kina vei koya na, o ni o koya lewe iko tu ga. Oi. Na qai via mai cakacaka, qai mai cakacaka. Ko ni dau nanuma tiko na kai Vanua Levu ni nomudou vanua ni cakacaka qo. Dau nanuma tiko. Io. Na gauna ni cakacaka, me da cakacaka. Raica qo, sega tu vata ga ni cakacaka. O this your job. O ni vinaka tiko yani ena kena mai cava tu e dua tale na siga ni cakacaka, right, vakacavara tale tu ga na mua ni macawa balavu. Wananavu. Ena vuku ni Girmi Day, ena siga nanoa. Au vakabauta ni marautaki sara vakalevu na kena qaravi na kena soqo levu mai Labasa. Qori. Ena Subrail Park mai Labasa. Ena siga sara ga nanoa. Vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni kece sara, isa. Kalougata tiko na vuku ni veisemati. Loma ni lori, dina, taxi, na minibus, na motoka vou iTaukei, ena yakavi vinaka nidai. Keirau sa baci vagolea tale tu na vakanuinui vinaka na timi ni Dredre Ga Mo Cegu. Dina sara, qori na vei kemuni na wekada, na vakabula vakayadra tale tu ga vei ira na wekada sema voli mai na yakavi nikua. Right. Ena loma ni LM24 vei Rokosami. Io, mai. Kei na koro vakaturaga o Naila mai Bau mai Tailevu. Io. Vakanuinui vinaka tu na vuku ni veitokani ena yakavi nikua. Kei ira kece sara pasidia. Io. Era veitokani voli tale tu ga mai ena yakavi nikua. Dina sara. Ena loma ni LT1230. Right. O tacidatou o Dubs. Dubs. Io, Dubs. Vakanuinui vinaka na vuku ni veiqaravi vata tale kei na loma ni AM624 vei turaga tau tale ga tamai Mirio Apps. Io. Ena vuku ni veiqaravi na veitimi ni Suva Lautoka, Lautoka Suva, kei ira kece na wekada. Right. Era veiqaravi voli na minibus, right, ena noda vanua. Au raici iko tiko no sara qito tiko ni siga Vakaraubuka na totoka na qito, totoka. Na mai rara. Io. Sa dina VIP. VIP. Kila ga ni da lako tu na ka ni cakacaka. Io. Totoka vakaoti. Right. Na vakanuinui vinaka tale tu ga vei turaga ni Maniava, vei Tutu o Dos. Io. Vei Lawa, vakanuinui vinaka na vuku ni veiqaravi. Dua noqu qai mai na seni VIP vaqo. Au sa rogoci iko tiko ni sa dua tu vei iko na Heineken se cava. Io, na Heineken, na all the best, na. Vaqo, Wainunu Koi. Ei, dua sa kila tiko. Me cemuri. Me hang taki vei security. Au rai vaqo vei kemuni na turaga na marama na sema tu mai ena vanua sara ga ni VIP. Au raici mataqali Waisele Serevi. Levu era veitalanoa ka na dauqito. Io, io, era dauqito, era veta i cake ni cecere na noda vanua. Keimami. Era tiki a Heineken, vata na medra Heineken. Io. Au bau raici taciqu qo. Io. Ni tu tale ga ke, au vaqo, iko mo vakaitavi na Heineken, cuma cake. Sa dina. Ia, ni taini na marautaki tu na veiqaravi vei keda kece sara, na vakabula tale tu ga vei dua na wekadatou o Tex. Io. O Tex qo. O koya na turaga ni Motoriki. Right. E vakaitikotiko sara tu mai Baulevu Road mai Nausori. Bula vinaka, bula vinaka. Vakanuinui vinaka na vuku ni veiqaravi Baulevu, e? Io, Baulevu. Mai Nausori. O koya dau nona veimacawa. Io. Dau kau dua tu na lori, dau draivataka tu mai na vuli taki yaloka vei te. Io. Na weka, vakanuinui vinaka na vuku ni veiqaravi kei na vuvale. Right. Eratou sema toka mai qori mai Baulevu. Dou bula vinaka na sema toka mai qo na squad ni Ba ni Laione. Wow. Mai Rotorua mai New Zealand, o Seta. Aile. O Tai, o Mika noqu yaca qo, o Paul, o Mone, o Rusi, kei Delsa. Veisureti tiko na lewe ni Ba ni Laione me tu gade yani New Zealand. Donu, donu. Siga cava? Gauna ga sa donu kina vei iratou me oti na liliwa. Vakabula tale tu ga vei iratou na DMC staff mai Namaka qo. Io. Dou bula vinaka vei Michael mai Waikete mai Tailevu, Tai, bula vinaka. O Vasco ga va mai Waikete tale. O Ela mai Nadroga, Miliana mai Namosi, Rosi mai Vanua Biga, Arlai mai Taveuni, keitou sa vakanuinui vinaka tu yani ena kena dau digitaki tu mai na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi vinaka nikua. Dua na turaga ni China sa balavu na nona tiko ena noda vanua, io, mai bisinisi. Io. Qai sa bau mai kila toka na vosa vakaviti. Sa qai dau dokadokataka tu na wekada qo. Io. Ni levu na vosa vakaviti e sa kila. Mani silosilo. Mani silosilo na veimasu. Sa qai mani dua na gauna, sa qai mani kerekere o sitoa ni China, o na sitoa qo. Io. Na wekada qo. Me bau cicivaka tu e dua na canteen. O canteen. Io, o ira na gone era dau taleitaka sara mai volivoli qai o koya taketetaka o koya na yabaki ni bula nodra na gone. Baleta o ira na gone era vakabutubutu, era kerekere vei tata kei nana. Must. E sega ni bau tu me da na vakasuka ni na voli. Io, io. Na yaco na lomadra. Mai. Lesu mai e nona cousin. Ko na gone qo yabaki 3. Lesu mai na sitoa, ratou lai volivoli, ratou lesu mai, ratou voli dre ga mai kena loli. Right. Sa mai butu toka na gone qo, se cava na vuni, sega ni kau tale ga mai kena e dua na mena. Qai kila ga ratou na gone, qai loli lalai, dre ga lalai. Right. Ratou sa mai nanumi, ratou vakaio kina, ratou kania. Io. O nona momo sa qai solia e dua na sau ni kena dre ga. O, kena dre ga. Io. Solia sau ni kena dre ga, me sa qai cici o koya na sitoa. Mister Lee. Qai kila ga o Mister Lee toka mai, na wekada toka qo, turaga ni Asia. Toka mai o koya na kaunde, sa qai tukituki toka na gone qo. Sa qai sega ni raici koya rawa tiko ni gone yabaki 3, se gone lailai. Au tia toso i muri. Oh, ia. Lupena, lupena. Vai. Lako i ke. Tu na veimataqali tini sa ra tau tu kina na Bonbon, na Super Blow, io, Long Bar. Long Bar, na Haba Baba, na. Io. Veimataqali. Brain Watch. Brain Watch qori na laka drilo. A ra bini tu i loma. A lako sara na gone sa dusi ya tiko, qai kila ra veivolekati na tini, sa qai sega ni matata tiko vei turaga ni China qo. Se na cava e vinakata. Right. Dusia na loli, dusia tale qo, koya qai vinakata tiko koya. Ko na dre ga vastika. Right, right. Sa qai vinakata tiko koya me cavuta ni ya, no, ya. A qai se, oh, io, sa qai, ni. Sa qai dusia dua no na wekadatou qo. Io. Toka ni sitoa. Io. Na cava e volitaki tiko, sa qai sega ni bera o, io, io. O ragone. Ya. Dega, dega. Dega. Na dega, qai tu tiko na dega. Mo toka sega ni tara vinaka rawa tu na vosa va. Dusia ga ni sa mila tiko valai. Io, sega ni bera sara mo toka ni sitoa. Oh! E sega ni dega. E sega ni dega, sega ni dega. E sega ni dega. Na lega. A sega ni dega. A bau vinaka laki o gone. Io, io. A tu no koya, me a biu tu na dega. Io. Ni sega ni cavuta vinaka, sega ni bera o koya. Io. Na dega, na dega. Oh! Koya au sa sega nanuma dega. Io. Na lega. Sa cala yani qai cala mai, e? Na Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni vinaka nei Punjas, celebrating 90 years. Tomani tiko na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi vinaka nikua, ena Viti FM 92.2 na FM na Vakaraubuka. Ena yakavi edaidai, ena veitokoni vinaka nei Punjas, Io. Celebrating 90 years. Da na vakabula mada vei iratou na ilala qo, qori. Na vuvale na Tiko i Kadavu, mai Davuilevu Housing, na vuvale na Semana Kadavu, mai Kabariki, na Bukalevu mai Kadavu, na vuvale na Baravilala, na Ratu mai Korolevu, vuvale na Waqalivi mai Ravitaki Kadavu, na vuvale na Veilawa mai Nasova, veinanumi tiko yani ni Napoe e Asheville mai Australia, ena yakavi edaidai. Vakanuinui vinaka tu na matavuvale, nomuni a gole tu kina na macawa sa oti? Na siga Vakaraubuka. Oti ga mai na veiqaravi ena qito ni Drua, mani gole sara tu na tevutevu nei nodrau na veiwatini o Terio Tamani. Kei Mrs Tamani, na vakabula tiko yani vei turaga Knight, vinaka vakalevu sara, soqo vinaka. Ratou vakatagi tu kina na cagi ni Delikomo. Io. Uu, na tamani taura tale. Yaloyalo mai waqa. Yaloyalo mai waqa, koya sa cevu na matasere qo. Vakayacori tu vua na Ono i Lau House. Na marama na wati Terio Tamani. Gone yalewa ni Dui. Keirau vasu, noqu vasu. Mai Ono i Lau. Ni keitou lai sota tu kea, dua na gunu kaukauwa. Gunu tu mai kea na bogi ni siga Vakaraubuka ya. Tu tale tu ga kina o Solodamu. Solodamu, Redstone Kadavu, na vakabula tu vei turaga na keitou ni tu bese ni tu sara vaqo ira. A tukuna sara o koya ni turaga na vakacava. Se tiko, se tiko, de vale tu na koya. Vakacava, dou na sureti tale tiko mai vei na dua na kava ba. Me kevaka me vakarorogo tiko mai o Terio Tamani. Me nanuma tiko o yau a dro, sega, au a sini dro. Io, sini tatau. O tamana, o nona ta lailai, o Redstone Kadavu. A tukuna sara ga me keirau sa. O kemuni na kena waqawaqa. Sega, sega, a kena waqawaqa na vatevoro. Io. Keirau mani gole mai, keirau mai oti qoro tale tu va na One Love. Bupati. One Love Kava Bar. One Love Kava Bar. Mai 77. Keirau gunu tale tu kea me yacova sara ni sa lai sogo mada na kava. Gauna qo sa kava ba sa sogo na. Ia, qo e ca tiko dua na matanitu e vakalawa na ka kece. Io, ko na lawa vou qo. 1 na kaloko sa cava na kava ba. Sa mani keimami gole. Se via gunu tu au. Sa mani yaco ga i vale, qo lai losea tale walu na taga. Walu? Io. Toso cake. Na gavui. Au vinakata sara ga mo kou. A vui au sara ga ya. Mata mera kava ba. A vei vale losea tale walu na taga. Toso cake. Io, sa qai keirau veitalatala kea. A qai o Solodamu. Au sa gole tale ga i vale. Na siga Vakaraubuka. Io, kemuni, oti mai na kekele mai na studio. Ratou mai leqa tu ke qo va na VIP. A qai kekele tu mai veitalia o koya. Kua. Wa, me kua ni valu. E lava na tu mai na koro. A buru. Oti ya? Oti ga me yava dodonu sara i vale, lai marautaki tale na vo ni type sa tu me qaravi. Right. Dua na ka na noqu marautaka na veitokani. Vakabibi na qito qo dina mada ga ni ratou sa na sega ni basika kina na top six. E, dina sara. Na noda matimi ni Drua, da vakanuinui vinaka na macawa qo ni rau na sota tale kina vata kei na matimi ni Western Force. Io. Qaravi tu na qito qori mai na Churchill Park mai Lautoka. VIP tale macawa qo. VIP me sa yawa. Macawa qo na tiko tale ni Lautoka au na. O Turani. Io mai. Au pasia ni Nabua, au lesu mai na sia, mo lako lai sara qito, au sobu i Nabua. Sobu i Nabua na yakavi ni Vakaraubuka, o Tia mo sa qai vakadodonu yani vaqo mo lai sara qito. O Turani mani ya vo, to na tutua qo dos. Io. Tukuna o koya, au na qai lai vaqara mo ni sauma ga na noqu tikite ka. Mata, mata. Keirau duri sara tu ga mai na bus stop mai Nabua, au duri tu kina. Dua na turaga lako mai vaka e mateni toka mai valailai. Mani kerekere, son, you go and watch the game? Au vaqo, io. Tukuna o koya, e tiko vei au dua na VIP ticket. Oi. Au volitaka tiko na $20 vei iko, a soli mai vei au. Au sega ni lako. Au sa kerea ga, kerea ni o volia na $20. Oi. Ali, tua, o yau, talevoni. O tiko i vei? Au sa lako tu qo i rara, sa dua nomu tikite, tukuna o koya se bera, dua na VIP tu qo. Io. Daru toso. Tea keirau mani, oi, kerekere vei ka isa, au kerekere mo kakua ni lasutaki au. Kevaka sa vagataki oti se dua na vanua o sega kina, meu sa qai kerekere vosoti au. Daru rawa ni taba wale ga me vakadinadina tu ni ka, kevaka e dua na ka e cala. Io. Mo rawa ni lesu. Ke bale sa sega vei iko na veivabauti. A vanua o cei me vabauta ni keirau sega ni veikilai. Tovolea mo dau vabauta na weka. Me cava me wili cala. Qai drau taba. Taba, au kerekere vei koya, sa qai mani vakadonui o koya, keirau taba, sa lako mai. Qo me rau sota mo na vakavinavinakataki, vakavinavinakataki kemuni. Right. Kevaka o sema tu mai na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi nikua. Right. Mai Nabua, vinaka vakalevu sara e dina ni e qai lai curu na tikite ya. Vinaka vakalevu sara na Ke sega ni curu? Dau dina. Ke sega ni curu, ena mai vakavinavinakataki tale ga na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi nikua. Vinaka vakalevu sara. Io. Isa, o nomu OB. O Josaia Raisuqe, isa, ka kacivi na nodra bula. Io. Vakanuinui vinaka tu yani kei na vuvale mai Lutu, Wainibuka. Ena vuku ni nona sa mai kacivi dua na bula. Dua na turaga qaqa. Right. Ni vanua vakaturaga. O Lutu sa mai kacivi na nona vakacalaka, e? Io, vakacalaka. Au raica ni mositi kemuni sara tiko na. Keirau veitokani dredre, keirau vuli vata mai Lomaivuna, right, High School ena 2012. Namaka na ikuri ni talanoa qo, na dua na gauna lekaleka mai qo, Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni vinaka nei Punjas, celebrating 90 years. Tomana tiko na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi vinaka nikua, na Viti FM 92.2 na FM. Dredre Ga Mo Cegu kei Punjas, celebrating 90 years. Qo tale na nomuni itokani Mika Qalobula. Qo Demisi Kakaya. Vakabula tu yani vei na basi ni DCs, vakabula tu yani vei drau o Kati. Ena basi ta e vulavula, kalougata tiko na vuku ni veitokani kei na veivakaleci ena yakavi vinaka nikua, vei Volad, vakanuinui vinaka tale tu ga ni otioti ni basi ni Nepani. Ena yakavi edaidai. Sega ni nawanawa. Io. Na basi ni vei? Cici cake vaya i Lutu, Lutu. Naitasiri, Lomaivuna. Right. Vakabula tu yani vei kemuni kece sara kei na draiva o Abo, vinaka vakalevu sara na veivakaleci. Mosi, dou bula vinaka. Kalougata tiko na vuku ni vei. Wrong turn Sakoca. Oh, hello, Ses Neil, bula vinaka. Right, right, right. Tumna. All right, right. Iwala, good afternoon, this afternoon and this night. Yeah. Thank you very much. Koya e message mai, a Snil, me pikitaki iko. E lai vei? Mo drau gole i Sakoca, wrong turn. Me lai wrong turn. Me lai vuki cala mai. Ia, vakanuinui vinaka na duidui vanua eda veitokani voli mai kina, na loma ni basi. Era gole tu na Suva Nausori corridor, vakilai tu beka na traffic, so a batabata tu na gauna oqo. Dina sara. Ni o sa batabata, na cava mo cakava, Mikaele? Tutuvi. Tutuvi cava? Tutuvi kuta. Tutuvi kuta me dara masika. E, au na batabata li vakacivi ni siga. Siga, bogi ni Siga Tabu. Moce duadua. Io. Oi sa. Batabata keitou li weekend sobu tu i Navua. Right. Tu na me oti nei Faustina, keitou li Mother's Day sobu tu i ra, keitou gole sobu tu na yakavi ni Vakarauwai. Qai lesu sara tu ga mai na siga nanoa. Vakabula tiko yani vei ratou kece sara na sema tu mai. Io, ratou Boso, Tui, bula vinaka, vei Roqoro, vanua vinaka vakalevu sara. Karua Douglas, sa vakabauta na tiko tale mai Nadi ena yakavi nikua. Na police post mai, io, mai Nadi. Ko na vanua keitou a lai, kemudou lai drop tiko kina i Soqo, na cava na police post ya na i Nadi Highland. Vakanuinui vinaka tu yani, io, Nausori Highland. Vakanuinui vinaka tu yani ena vuku ni veitokani ena yakavi nikua. Totoka sara na soqo, vakaveiwekani. Vinaka. Ni da lai sota tu, sa dede tale ga qai na sota. Lesu tale tu mai na siga nanoa, mai tomani tale tu na cakacaka ni siga nikua. Ko na au tu ni Samuela. Io. Na cakacaka me da dau gole mai cakacaka. Right, totoka boy. Ia, na yabaki ni vuli 2012, io, kemudou kila tu ga, au dou kila tu ga mai koronivuli, dou kacivi koya tu ga vei Joe Wini. O, Joe Wini, io, right. Josaia Wini Raisuqe, a cauravou ni Lutu, Wainibuka mai. Kemudou kalasi vata sara ga? Form 5 tiko ya, form 6 tiko koya. Oi. Oti ya sa qai mani vale ga, sa mani toki mai o koya mai vuli Lelean. Oi, okay. Davuilevu. Lai tomana tale nona vuli i Lelean. Oti Lelean tadola dua na scholarship i qito i Australia. Sa dina. Lai lesu ga mai ya, lai qito tu na matimi ni Westfield Barbers. On mai na Westfield Barbers ya. Koro tu ya. Io. Digitaki sara o koya me timi ni Viti. Dreti koya o Ben Rai na 2015. Sa dina. Matai ni nona debut ya, Hong Kong Sevens beka. A mani curu kina o koya, ratou tara sara kina series. Yabaki vata tale tu ga ya, e digitaki o koya me sa dreti koya dua na kalavo mai Varanise. Oi. Me katolu beka na nona kalavo qo, na Castres. Ko ratou dau veinanumi tu mai o Just Call Me Atu, right, right, o Leone Nakarawa, Vilimoni Botitu, bau tale kina vica tale na cauravou. Right. Ko ratou dau sema voli mai kina. Paula Nayacakalou. Paula Nayacakalou. Right. Vakabula tu ga vei Jiuta Wainiqolo, vei Asaeli Tuivuaka. Bula vinaka, bula vinaka. Vinaka vakalevu sara, era na mositi o Peceli Yato. Era na mositi ira tu na cauravou, raici Vereniki Goneva. Right. Ena nodra laki lolosi tu ena bati ni rara. Vakaraitaka tu na iotioti ni nodra loloma vei na wekada qo, ena Vuniqito. E dau kilai tani kina. Tukuna, au wilika toka dua na itukutuku, e cavuta toka dua na referee. Ko na gauna ratou sa qaqa kina, levu ni nona marau o tukai o 2021. O Josea Wini. Io. Uvu ga na sici balavu, e tarai referee, ko qai laveti mai cake. Io, right. Ko na tau ga i ra, laveta mai nona taga o referee. Sa oti na qito. Oti na qito. Solia vei koya dua na veva damudamu. Sa qai cavuta tiko o koya na, baleta ni rau se bera ni veikilai vinaka. Veikilai, io. Na gauna rau sa mai veikilai vinaka kina, tukuna o koya, o koya sega wale ga ni loma ni rara na nona veiwekani vinaka. E bau kilai tale ga e tautuba, sa qai solia o koya dua na singileti vei referee. Io. Volai tu na singileti qo, "God bless you." Sa dina. Yawa sara ga. Na siga mai va na stadium, bera na nodrau qito na matatimi e rua. Soli tale ga e dua na gauna ni vakanamudi. Vakanamudi, ni vakananumi kina na bula nei Raisuqe, vata kei na nona sa mai kacivi vakabibi na nona matataka na matatimi ni Viti. Io. E lewe tale tu ga o koya ni silver medalist. Io. Silver medalist ena Olympic. Olympic. Lewe tale tu ga ni soqosoqo ni rakavi ena noda vanua. Sega vakadua ni guilecavi. Vagagalu sara tu ga, duri kece na tamata ena HFC Bank Stadium na nona vakananumi. Ia, keirau sa vakananumi vinaka tu yani kina nona wale. Keirau veitaratara tiko na siga Vakarauwai vata kei dua tale ga na wekadatou, cauravou tale ga na Naitasiri, rau qito vata mai na timi ni Naitasiri. Koya bau lewena tale ga na matatimi ni Tailevu. Io. Matatimi tale ga ni Naitasiri. O Nedge Nawaqadau. Right. Tukuna o koya, isa, talanoa, dua na kena musumusu. Vei keitou mada, vei keitou valivali, dua na kena musu. Sa ikatolu ni itokani dredre. Right. Era bau vakarewataka tu na nodrau tini, noda vanua, dau vakamaruataki Viti. Right. Dua rau sa mai yali rau na itokani. Right. O tamai Jone, o Tutua, vata kei tamai Deborah, Ouch Mama. Right. Bau tale qo e dua. Sa baci mai takali. Da vakanuinui vinaka tu vua na taukei ni bula. Donu vinaka. Ni soli voli tu na kena icegu vei keda, da se rogoca na voqa ni domo, da tovolea na kakana, da se kila na duidui ni kakana. Dina sara. Da se vosa, da rogoca. Ia vakanuinui vinaka vei keda na bula voli. Right. Eda na tomana voli na qaravi ni itavi. Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni vinaka nei Punjas, celebrating 90 years. Ni bula vinaka tale na wekada ni veitokoni voli mai na yakavi ni Dredre Ga Mo Cegu nikua, qo na siga Tusiti. Right. Mai qaravi oti na siga bibi ni Girmit ena noa. Right. Da vakanuinui vinaka vei ira na luveda ena ikarua ni wasewase. Io. Ni vuli sa tu qo e matadra kei na ikarua ni macawa ni nodra sereki era donumaka tu na gauna qo. Qai salamuria tu na batabata. Io. Na tau ni uca, na cagicagi. Io. Ena viavia veibasai sara tu ga vei ira. Io. Na draki qo. O rogoca ni ko dou moce vaka na bogi gauna qo, rua na wiri cagi. Rua na wiri cagi me waqaqa. Draki batabata da donumaka tiko, qo dau vakatokai tu na gone ni vila. E lutu na veikabula, e. Veikabula e dau lutu. Ni ko raici o Nuqeca Mikaliga, na itokani vakacakacaka mai Legend FM, tukuna o koya, Nuqeca, iko vaka slim na yagomu, vaqo, io, qo na gone ni vila. E lutu na bula ni veikabula. Sa rauta me dau veigauna kece o raici kemuni kina, e tawa tu ga na sadubamu. Na sadubamu, e, mo levu na kubo. Ia, vakanuinui vinaka tu yani ena vuku ni veitokani ena yakavi vinaka nikua, vanua cava duidui eda veisemati voli mai kina mai na koro. Da ra vakabula mada vua na JC 304. O. Qo na draiva ni lori ni keke. O, totoka. Ia, na motoka ni keke vei Ben Valentine, na vakalevu sara. Koya macawa sa oti, gole sara tu i Yasayasa Vara mai Lautoka. Au sa dau leqataki koya tiko. Io. Na turaga qo, turaga ni Qamea mai Taveuni, mai Dreeti, au na vakabula tu yani na oro vakaturaga mai Dreeti, mai Qamea. Na turaga qo, koya vakadau bula ni, da dau kidacala ga ni tu i Suva. Excuse me. Vakacava? Excuse me. Qo kidacala tale sa tu mai Lautoka. E yaga me na dikevi vakavinaka na nona route. Right. Kena cava sa dau cakava tu mai o ira na GPS. GPH. GPH na vale ni culacula. Na GPH na hotela. Na GPS, e? Io, koya me sa na kabi tiko me turaga tau. Ko ni kabi wale ga ko na motoka. Me sa na kabi tale tiko ga e dua i dakuna, baleta me laurai tiko na vanua veiqeqe. Qo ka vakadau bula kina o nomu kai qo. E cava na vanua susu? E sega tu mada ga na nona talevoni. O, totoka. Ko ni lako tu ya qai lesu mada mai veimataqali ni nodratou na gauna ga rau qai sota kina ni sa lesu mai. E gona na yavutaki ena dina, trust. Sega, yaga me na qarauni vinaka. Ben Valentine. Io. Na vakalevu sara na draiva ni lori ni keke, totoka vakaoti na keke dau deliver tu mai na veimataka taucoko sara. Ena vuku ni kena dau mai vakayagataki tu ena nomuni valeniwalesi na sala ni kakaburaki na Viti FM. Na vakanuinui vinaka tale tu ga vei ira na wekada ra veitokani tale tu ga mai vanua tani, na vakabula tale tu ga vei Temesi Ravai. Ka kaya. Bula vinaka Nim. Right. Vakanuinui vinaka veiqaravi kei na koro vakaturaga na Tuva, vei rau na veitinani, vei Nina kei tinai Nina. Right. Nuitaki ni na marautaki tu na veiqaravi ena mataka vinaka nikua. Vakabula tale tu ga vei Melina Yacalevu. Donu vinaka. Siga levu tale ga kina vei iratou na ilawalawa. Io. Sema tu mai qo mai Frankfurt mai Germany. Dou bula, dou bula. Vei Jemina. Io. Bula vinaka, vakabula tale tu ga na koro vakaturaga, ratou sema tu mai qori mai yanuyanu vakaturaga mai Naigani. Io. Kei ratou mai Taveuni. Dua na keda dau, na dau vosavosa, me dau vosavosa tu vakabalebale. Vakabibi o ratou na turaga na, kila qo dau tiko vei Alisi. Me ra dau vosa tu vaqo. Qai ra vosa tu vakababa. Io. Duatani tu na kena ibalebale. O Rewa, o ratou mai na Tebara. Rewa, o ratou mai na Tebara. Dua na gauna sa rai yani qai ni vale o qei. Sa rai yani koya i vale sa kauta tiko o Lepani dua na nona yalewa. Sa sini bera sara mai, sega ni dede. A curu sara ga yani o nona qei o Lepani me curu yani loma ni vale. Rai yani vaqo o qei. Sa rai yani o ni sa dabe toka. A kila sara ga o qei. Yalewa vou. Qo sara beka ga na yalewa ko dau tukuni tiko. Ko na yalewa sara ga qo ko tukuni tiko. A tu, a coba toka na salusalu misimisi. Io, sa bera ni coba sa o rai tani tu ga o koya. Ko na yalewa sara ga qo ko dau tukuni tiko vei na marama. Ni rau dau laurai vata tiko mai ki Lepani, mai tauni mai Nausori. Sa sini bera sara mai o qei. Gone! O cei e digia tu mai qo na nodatou kalavata, ko 90 na sede dua na mita. Bau digia mai dua koya, ya, 10 na dola dua na mita. Cei me digia tu mai na kalavata vaqo. Ka goni. I sini bera sara mai o, tini bera sara mai o Lepani. Qei, qori na kalavata la ni dua na siga. Qori na kalavata la ni dua na siga. E wele tu ga o yalewa ya. Rau veivolitaki tu o Lepani vata kei qei. Sega ni kila tiko o yalewa, sa wili tiko vakaisulu. Sa wili tiko vakaisulu o koya. Na mataqali vosavosa tu vei ira. Sa dina. A bui au sara ga, e vakacava kevaka me caka vei koya? O, ni da rogoca tu, da sa na ciqoma tu, e? Io, iko. O cei ko tu mai na tagani oqo? Tagani oqo na taga levu. Ia, vakanuinui vinaka vei kemuni na wekada, vakabauta ni dau tu na kena code e dau vakayagataki. Io, dina sara. Ni taini na marautaki tu vei semati. Da vakaloloma qo keda na sega ni kila. Tukuna mai ko na talanoa ni sotia ya. Io. Ko me talo tiko na kakana. Ko talo kakana, na ivakarua. Na ivakarua. Kerekere me qai da kere tale mada ko na tiki ni Vola Tabu ya na ivakarua. Io. Qai tukuna mai koya talatala. Sa tu ga qo ko na ivola nei Mosese na Lako Yani. Vakanuinui vinaka na yakavi vinaka nikua. Nuitaki ni na marautaki tu na noda veitokani ena yakavi vinaka edaidai. Qai namaki tu tale na yakavi ni mataka. Dina. Vakabauta sa na tiko beka kina o Samuela Turagatani. Me na mai yacava. Ni bera ni daru cava, daru na vakabula tiko vei Momo Wili. Ai, Momo Wili. Yaco mai na Siga Tabu. Right. Mai dua tu na tama i vale. Io. Any Style Bar. Vinaka vakalevu sara Momo. Right. Vakanuinui vinaka tu na vuli veiqaravi. Sa lesu tale? O Momo, me sa lesu tale nikua. O, isa, vakanuinui vinaka na igolegole. Vakabula tale tu ga ni Maniava, Tokaimalo mai Ra. Kemudou kece sara na boys, vei Turani. Vata tale kina vei Ouch Naivako, vinaka vakalevu sara na sema mai. Ena yakavi nikua. Keirau sa na mai cava? Namaki tu tale ena yakavi ni mataka na Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni vinaka ni Punjas, celebrating 90 years. 90 years. E au Mika Qalobula. Qo Tade. Ni vakacegu vinaka. Sa moce.